Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Apoiu ne'e Postu Koasaun Juventude oferese liuhusi Sekretaria Estadu Juventude no Desportu, hodi tulun vítima inséndiu sira iha eis Merkadu Comoro, ne'ebé la iha kbiit atu hadi'a hikas sira-nia uma hafoin ahi han iha loron 29 fulan Jullu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha hateten, apoiu ne'e Postu Koasaun Juventude fó ne'e atu reforsa liután apoiu sira seluk husi parte governu no entidade sira seluk hodi tulun hadi'a hikas vítima inséndiu sira-nia uma. Liuhusi Postu Koasaun Juventude nian, sira identifika problema ne'e no sira hamutuk ho fó-hatene ba SJD no ita entrega hela batako ruma ba sira. 5000 mak ita entrega hela atu sira fahe ba komunidade sira atu hada meia parede, depois sira atu taka kaleen para hodi halo didin fali. Balun sira halo tiha ona, sira iha ne'e organiza ona malu, depois sira mak sei fahe, identifika ida ne'ebé mak ninian seidauk hahú, mak fahe ida ne'ebé hahú ona, sira haree fali nesesidade seluk. Koordenadór vítima inséndiu sira iha eis Merkadu Comoro, Domingos Gusmão hateten, apoiu batako ne'ebé Postu Koasaun Juventude fó ne'e la'ós atu distribui ba família vítima hotu, maibé sei identifika de'it família ne'ebé mak la iha kapasidade finanseira atu konstrui hikas sira-nia uma. Kona-ba ida-ne'e hanesan ba sira ne'ebé mak sasán ne'ebé mak kode ohin batako iha 5000 batako ne'ebé mak atu fó oferese mai ne'e. Atu fó ba ne'ebé mak hanesan ba sira ne'ebé mak iha nia kapasidade la iha, ne'ebé mak sira seidauk halo uma. Ninia uma ne'ebé mak seidauk harii. Entaun ida-ne'e mak sira alin ba atu oferese ba ida-ne'e para hotu-hotu sira hetan hotu ne'ebé mak husi ba ne'ebé mak ha'u fó apoiu ne'e. Ida-ne'ebé mak hanesan família sira ne'ebé mak iha kapasidade iha, ne'ebé mak sira-nia uma ne'ebé mak hamriik tiha ona, ami sei labele kontribui, ami kontribui, mas sei uitoan-uitoan, maibé ida mak valór liu mak ne'ebé mak ida ne'ebé kbiit laek, ferik katuas, ne'ebé mak sira seidauk hetan benasa ne'e mak, sira mak agora sai atu hetan ida-ne'e para hodi ba hotu-hotu, sira puas hotu, sira satisfás hotu. Tuir dadus, família vítima ne'ebé sai vítima ba inséndiu ne'ebé akontese iha loron 29 fulan Jullu tinan ne'e, hamutuk 168. No tuir informasaun ne'ebé GMN asesa iha terrenu, hahú husi loron akontese inséndiu to'o oras ne'e, vítima sira hetan ona apoiu husi governu, NGO, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, no seluk tan. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.